I mean, I think so. One bottle water, then. Gwaan a war over now. Gwaan a war over. If Tonian buy food, one smelly, smelly nyam have before him reach ya. And if him buy three food. Food we a war over, food. Yuh nah go see Vicious up here regular, yuh know. Well, yuh nuh feel so? Well, him welcome anytime. Ready? Rolling. Action. Well, him welcome anytime. And I feel like it's not me alone that think so. Cut. Nice. Miss Jen, step up. Gentlemen, I leave you men to talk. I have to go up on the road now. George, later. Yeah? And you give me, you know, I feel like, you know, I feel like we fucking. Oh. Ready? Yeah? You see, like, two out of dialogue, we stop to carry the news from the beginning, say. When Sparta go reach ya, man. We Sparta go reach ya, man. When we talk about Sparta, Sparta. But that's only this far we know. Oh, oh, mi never know. Oh, okay. Oh, yeah, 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 yeah. Okay. Call Sparta, they call Whisper Sparta. Yeah. When you and him a film. Rolling. Action. George Palm. George Palm. George done. George. No, and George, I wonder if him a get to bakery. I look like a George. And see that George milk. All right, baby. So, yeah, it's the same thing. George Palm. George never wrong. Rolling. I want to be just like King. Alright? Careful what you wish for. Yeah. So, wah gwaan pon di ground? Him a ask for di legal. Yeah, seh, yeah, 'cause him a seh illegal, mi a seh, yeah. No, no, illegal, mi seh. Legal, legal. Yeah, man. We a pray seh we coulda promote couple party inna di place, yuh know, like our ground. Rolling. Party promotion. Alright, mi have a little something mi give add to that, so give mi a little room before you cut. Alright. Yeah, man. Rolling. Yeah, that mi a tell yuh, Elder. That's why mi a seh we nuh inna di security thing, man. If yuh promote some party, yuh can eat a food. Rolling. People dem did it, yeah. Because the only people dem know inna food face, and the flyer dem a go see, a go make. And then dem, yeah, man, that's all right to me, though. Our face a go bring people dem. Yeah, yeah. Just the look at your face, because there is a known face. Remember, yuh know, if dem put, if dem seh Vicious, a your face a deh pon di flyer. Yeah. So, because people know your face. No, we understand exactly what that's about. That's how it sound to me. Oh, okay. Alright, seh our name then. Because mi is a man inna di show when mi a stick out for certain things. Hold on, hold on. Seh our name then. Our name. No, we don't have to say that, man. Go on, go on again. What yuh seh? Seh? Our face is gonna make the... Yeah. Our face a go promote the place. Yeah. See? So that mi a seh, Elder. I remember seh our face a go promote the place, yuh know. So 50-50 mi a pray. Oh, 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 oh. Thanks, yeah? Yeah? Miss Jen? Enter again. Yeah. Miss Jen? Remember seh yuh did drink and throw it out, yeah? Rolling. Action. Hello. And throw this in the place and dance. Sorry, right there. Oh, oh, oh. Look pon him and shake your head and smile. Oh, God. Rolling. Action. Nice. It smells stiff. And a smile here for sure. Now what kind of smile, but Mi seh, mi and Miranda go a one restaurant and mi seh, mi nuh know weh di chef do a several pepper. Jesus. One piece of coffee and she seh, "Oh, and a real God." God, like, oh, shit. Di people know love dat, dem a seh, yeah, man. Can you imagine? She choke for real with that smile. Oh my God. How much bottle of water she throw? Oh, fine. You know, if it happen again, you sugar. I know we People dem a go hate you. Oh my God. No, dem a go love her. 'Cause dem a go seh she really deserve it. Yeah. No, di people dem a go hate him. Oh, Orville. Oh, regular thing, right? Orville, regular thing. Some serious stress. Love to love you. Embrace being a Okay, but the twist of it is, okay.